بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду махкахошка. Масийтта де хьалха хӀара Ахмат Кадыров вуй, цо дӀадаьхьна долу дахар дийцар кхо я, ямартхочун дахар. ТӀаккха тахана вайна дийца лууш дерг хӀун ду? Цуьнан улле а бевлла, и санна ямартхой а бевлла, Путинан некъа тӀехьа, Путинан гӀончий а хилла, кхоллаелла йолу тобанаш яц, уьш йийца лууш ду вай тахана. Цхьаберш тахана дийна а бац уьш, цхьаберш хӀинца а болуш бу уьш. Цкъа дуьххьара царех цкъа гӀарабевлла болу ямартхой буй, царех лаьцна дуьйцур ду вай, хӀара хӀума дикка нахана хьадасталийта. И некъ хӀун некъ бара те, хӀун нах бара те цу некъа тӀе хьабаьхкинарш? ХӀара ден и некъ дӀаболалучу хенахь, и хьанах ден кхоллаеллера и тобанаш, и ямартхойш, и тобанаш ю уьш. ТӀаккха уггар дуьххьара Какиев Сайд-Мохьмад вуьйцур ву вай. Иза Герой России звани йолуш ву, цӀера галнера ву, Теркйистера. ТӀаккха цуьнан дахар муха хилла ду? Дуьххьарлера тӀом буй, 94-м, 6-м хилла болу тӀом ма, цу тӀемехьа иза гӀазкхий шен агӀо волуша, нохчашна дуьхьал тӀом бина ву иза. Ичкерина дуьхьал тӀом бина ву иза, доцца аьлча. ТӀаккха вай мохк паргӀатбаьллачул тӀаьхьа, 96-й годехьа вай толам баьккхинчул тӀаьхьа, хӀара Сайд-Мохьмада Россия дӀа а воьдий цигахь Ӏакхара. ХӀунда аьлча ша вай цӀахь вуьтур воций хууш. ХӀунда аьлча ша ден ямартхо ваьлла, ямартхо хилла дера. ТӀаккха шолгӀаниг вуьйцур ву вай, иза Гантемиров Беслан ву. Подполковник Вооружённых сил Российской Федерации. Беслан гихтар ву. Иза дуьххьарлера тӀемехьа, хӀара ден Какиев Сайд-Мохьмад санна, ямартхо а ваьлла, вай къам ден паргӀатдаккха къахьоьгуш хилчарна дуьхьал тӀом бина ву. Цуьнан дахар примерно иштта Какиев Сайд-Мохьмадан санна ду-кх. Вай толам баьккхинчул тӀаьхьа иза Россия дӀа а воьдий, шен гӀазкхий вежаршца Ӏакха. ХӀара пока вай юьйцуш ерг, хӀара шолгӀа тӀом буй, 99-м году шолгӀа тӀом балале хилла долу хӀумаш ду шуна вай цкъа дуьйцуш. Цхьа массарна кхетийта, хилларг хӀун ду. И ямартхой, и тобанаш, хӀара шолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа хьанах кхоллаелла ю. Муьлш бара и нах, цул хьалха хӀун лелийна бара уьш. ТӀаккха хӀинца вуьйцур ву вай Тарамов Супьян. Иза Дишни веданар ву и цӀера. ТӀаккха иза шен Россия цхьа йоккха бизнес йолуша, бизнесмен ву аьлла войзу-кх иза дац. ТӀаккха цо хӀун дина? ТӀом баьллачул тӀаьхьа, гӀазкхий чубаьхкинчул тӀаьхьа Нохчийчу, 99-м, 2000-м уже основной территориш гӀазкхаша хьаехчул тӀаьхьа, хӀара Тарамов Супьян цӀа а вогӀий, ополчени кхуллу ша олий, тӀаккха и ополчени российский структура ю-кх и ополчени аьлча, тӀаккха под предлогом чего кхуллуш ю цо иза. Цо боху эццехь вай ярташ, хӀара район, Веденский район ларвор ю, гӀазкхашах ларвор ю, тӀаккха тӀемалойшах ларвор ю боху цо. ТӀаккха иза пропаганда ю-кх иза. ХӀунда аьлча, хьан балха дуьйла аьлча, вай я ден бусалба нах тӀом бан дохка аьлча, иштта цхьа балха богӀур болуш кӀезиг нах бара-кх. Цундела нах Ӏехош, иштта балха кхойкхуш бу цо нах. Вай ден, вай районна гӀазкхашах ларвор ю, тӀемалойшах ларвор ю аьлла. Муджахидшах ларвор ю. ТӀаккха и жима тӀехь гур ду вайн, цо ларйина я ца ларйина, цо хьанах ларйина. ГӀазкхашах цо район ларйира я ца ларйира. ТӀаккха хӀара ша болу нах бац, хӀорш вай бийцина дойр дац, хӀунда аьлча дукха бу хӀорш. В общем, доцца аьлча, и дуьххьарлера тӀом буй, цу тӀемехьа ямартхой бевлларш буй, Россия дӀабаханарш. Уьш а юханехьа хьан чубала бу-кх. ТӀаккха цу могӀарера ву Джамалдаев Шаид. ТӀаккха цу могӀарера ву Рудник Дудаев, бывший КГБшник. Иза кхара шаьш вийра. ТӀаккха кхин цара хӀун дира? Шайн и школа милицис чекхъех болу белхалой буй, хӀинца по России болх беш болу. Масала, цхьанна церан отделашка, РОВДшка следовательш, менташ эр ду вай, по России болу нохчий буй. Царах шорта дукхахберш, уьш командировать бира цара Нохчийчу. Тахана дуьхьал Нохчийчохь тӀом бан беза аш аьлла. Волгоградехь болх беш хилларш, Ростовехь болх беш хилларш, Москвахь болх беш хилларш, иштта дуьхьал кхидӀа йолу дуьхьал гӀаланашкахь по России болх беш хилла болу нохчий дуьхьал менташ буй, Уьш командировать беш цӀа балийра цара. Ткъа хӀинца цхьамма билгалдели вайна. Цу по России шайн хилла болу нохчий буй, шайн нахе ду-кх вай, уггар кӀезга шайн нахе, юха бизнесменаш буй, уьш задействовать бо-кх цара шайн къомана дуьхьал тӀом бан. Ткъа хӀинца буьйцур бу вай, эцу Нохчийчохь болуш цу моментехь, хӀинца вай Нохчийчу паргӀатъяьлла йолу хан ю шуна ас юьйцург, 96-99 год. Цу Нохчийчохь болуш цхьаболу хӀинца нах буьйцур бу вай, тӀаккха уьш церан дуьхьа чаккхе юьйцур ю вай. Тахана хӀинца хӀара Байсаров Мовлади вуьйцур ву-кх вай. Тоже Герой России ву шуна хӀара. Звани йолуш, юххара шаьш вийра иза. 15-й молсовхозера. ТӀаккха Ичкери йолчу хенахь, и вообще хӀун лелийна ву те, и хӀун саг хилла те аьлча, Мовлади нах лечкъош саг хилла. Нах лечкъош, дехьа республикашкара хуьлийла иза, дон, Россияра хуьлийла иза, уьш хьа а бохуш, ахча хьа а балош, ахчанах бухкуш хилла цо. ТӀаккха и цӀервалар муха нисделла? Цхьана жамаӀат тоба юй, цаьрца а дон Мовлади дов долу. И массарна цу хенахь дагайогӀуш яра, суна а дагайогӀу иза, и случай. Цигахь кху жамаӀатерачара, эцу Мовладица болчара вовшах герш тухий, хьан хетарехь Мовладица волу кхоъ вуьйчух тера ду цигахь, жамаӀатера цхьа кӀант вуьй цигахь. Иштта и хӀума хиллачул тӀаьхьа Мовлади кхера а лой, эццехь уже кхера а лой, води Россия дӀа а воьду. Ичкери йолуш ду шуна иза, шолгӀа тӀом балале. ДӀа а воьди, цу Россия Ӏаш хуьлу. Иза пока иштта вуьтур ву вай. ТӀаккха кхидӀа хӀара дуьхьа Ямадаевара вежарий бара-кх. Уьш царех шиъ велахь, кхоъ велахь, дуьхьа Герой Россияш бу-кх уьш. ЦӀера Бенара бу уьш. Ножай-Юртовский район. ТӀаккха Ичкери йолчу хенахь уьш хӀун лелош бара хьовса вай тӀаккха. Уьш хӀара Байсаров Мовладис лелийнарг лелош бара-кх. Нах лечкъош, Дагестанера, Ингушетияра. И нах бухкуш. И цхьаъ дара цара лелош, шолгӀаниг и провокацеш юй, и провокацеш лелош бара уьш. ХӀун провокацеш? Нохчашна юкъахь цхьа фитан хилийта, нохчашна юкъахь цхьа тӀом хилийта. ТӀаккха вайна йовзуш йолу и известный событеш юй, Гудермесский, 98-й годехь хилла долу хӀума, и главный фигуранташ Ямадаевар бу-кх. И Кадырови, Ямадаевари главный фигуранташ бу-кх цу хенахь нохчий вовшах латар. ТӀаккха иза а билгалдели вайна, Ямадаевара Ичкери йолчу хенахь хӀун лелийна бу. ТӀаккха кхидӀа доьлху вай. Джамалдаев Рамзан бохуш ву-кх. Рам олу цунах, Мартантера. Иза шортта дуьхьа, хӀара гӀазкхий чубаьхкинчул тӀаьхьа, 10-15 шарахь дуьхьа, начальник РОВД волчу Мартантехь лаьттина ву-кх. Иза хӀун лелийна хьовса вай тӀаккха, Ичкери йолчу хенахь хӀун лелийра цо. Иза хӀинца хӀара хьалхара хӀара Мовлади, хӀара дуьхьа Ямадаевар санна, тоже нах лечкъош, цу юккъахь хилла ву-кх, нах лечкъош, нах бухкуш. Хьовсалаш. Ичкери йолчу хенахь нах лечкъа а беш, нах бухкуш ву иза. ГӀазкхий чу ма баьхкина, церан агӀо а ваьлла, 10-15 шарахь дуьхьа начальник РОВД ву шуна. Джамалдаев Рамзан Мартантера. По кличке Рам. ТӀаккха кхидӀа доьлху вай. Айдамиров Лоьма. Хьажалаш, Айдамиров Лоьми, Муцаев Хьасанни, Дибаев Русланни, уьш ГӀойтӀара бу. Уьш хӀун лелийна бу хьовса вай, Ичкери йолчу хенахь хӀун лелийна бу уьш. Уьш нах лечкъош, и нах бухкуш хилла бу. Получается, хӀинца вай хьалхара бийцинарш буй, изза лелийна бу. ТӀаккха 99-м, 2000-м гӀазкхий шолгӀа тӀеме чубаьхкинчеран цара хӀун дира хьовса-кх вай? ХӀун хилар царех? КхидӀа иштта эцу Россина дуьхьал тӀом бира цара? Ца бира дера. Сразу гӀазкхий агӀо дехьабевллера уьш. Цу хенахь цара лачкъийнарг цхьаъ вуй, и хьула Волгоградера цхьа хьал долуш волу саг вуй, цуьнан кӀант лачкъийра цара. И цхьа билгалдерг и случай ю, а так иштта нах лечкъош хилла нах бу уьш. Ичкери йолчу хенахь нах лечкъош нах бу уьш, гӀазкхий чу бохушехь, ни шо даьлча, ни ши шо даьлча, ни кхо шо даьлча дехьабевлла уьш. Масала, Хамбиев санна. А сразу прямо дехьабевлла бу уьш, и гӀазкхий чу бохушехь хӀинца вай буьйцуш болу нах буй. ТӀаккха Ӏалхан-Юьртара Магомадов Юнус хӀун лелийна ву Ичкери йолчу хенахь хьовса вай тӀаккха. Вай хьалхарнаш ма биццара, нах лечкъош цу юккъехь лелла ву-кх иза. Тахана ФСБ-с хьа а лаьцна, чу а ваьллина Москвахь, тюрьма чохь воллуш ву иза а ву, цуьнца хилла болу накъостий бу. ХӀинца дукха хан йоцуш цуьнан накъост вай яьккхина йолу видео гира вайна. Рамзаниг дехарш деш, ша араваккха, ша тӀеме войта, ша Украинехь тӀом бийр бу бохуш. ТӀаккха хаттар кхоллалур ду-кх, Дела, хӀара случайность ду те, хӀара хӀун ду те аьлла. ХӀара случайность яц. ХӀара хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца хӀара Магомадов Юнус хуьлийла иза, хӀара Джамалдаев Рамзан хуьлийла иза, хӀара Ямадаев вар хуьлийла уьш, хӀара Байсаров вар хуьлийла уьш, хӀара Айдамиров Лоьма хуьлийла, хӀара Муцаев Хьасан хуьлийла, хӀара Дибаев. О нах лечкъош болу нах, уьш уггар дегӀана баккхийра преступникаш бу. Уьш ша эца Россия мостагӀий хила безаш барх барий. Тахана мохь ма бетти цара Ичкери йолчайна, тахана вай пропаганда яц, цара мохь бетташ хезий вайна Ичкери йолчайна нах лечкъабора бохуш. И нах лечкъина болу нах буй дукхахберш, шаберш эр дац вай, вайчаьргара гӀалаташ дийлана. Дукхахберш и нах лечкъинарш, и Россия чу йохуш а цига дехьабевлла-кх и нах. Кхузахь билгалдолуш дерг хӀун ду хаьий шуна? И цу хенахь дуьйна и нах а дегӀана завербована нах хилла-кх Россия. ТӀаккха хӀунда оьшуш дара аьлла хаттар кхоллур ду-кх, кегийрачеран, баккхийрачарна, дукхахболчарна хаьа аьлла хета суна. ТӀаккха хӀунда оьшуш дара Россияна Ичкерехь болу наха и нах лечкъабар аьлча, дер дара, хӀокху дуьненна гергахь а гой шуна, аьлла, цхьа бахьана ма дезара царна. ХӀара нохчий дегӀана, хӀорш паргӀат болчу хӀорш хьан хууш бац. ХӀорш дегӀана шайна улле республикашкара Россияра нах лечкъош бу. ХӀорш шаьш Ӏадбитчи Ӏаддаш нах бац. ХӀунда аьлча царна цхьа бахьана ма дезара, юханехьа вайн тӀемца хьан чу бахка. ТӀаккха дегӀана и вай пачхьалкх юй, цуьнан цӀе беххош хилла нах бу хӀорш. ТӀаккха и цӀе беххера по указке дегӀана, шен йолу Москва ФСБ-гара указка йолуш лелийна хӀума ду хӀара, хӀокхара лелийнарг. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча оццул совпаденеш хуьлийла дац. ХӀара цхьаъ бен вацахьара, хӀара-м цхьа случайный саг вара аьлла. ХӀара вай бийца шорта борш кхин, хӀара список тахана, со хӀара къамел дина вер а вац, хӀара ша берш бийца воллахь. Цундела вай цхьа коьртехь берш бац, вайн цхьа известная личность эр ду-кх вай, уьш билгал баьхна Ӏадбитар бу вай. Оццул бийча тоьар ду аьлла хета суна. ТӀаккха хӀинца хьажалаш, хӀокху тӀе кхаччалц вайн билгалдаьлларг хӀун ду? И дуьххьарлера и ямартхой тобанаш яц, уьш хьанах кхоллаелла ю аьлча, царах кхоллаелла ю-кх, хьажалаш. Цхьа категори, уьш ша дуьххьарлера тӀемехь ямартхой хилла, Россия дӀа а бахна цигахь Ӏийнарш бу. ШолгӀа категори, цигахь бизнес йолуш хилла болу нах буй, масала, цецехь бизнес ю, кхин ю, цхьа компроматаш хилла хир ю церан цигара ФСБшникаш, допустим. Цара прижать бой, масала, хӀара Тарамов Супьян саннарш, иштта нах хилла, цара задействовать бина. Юха кхоалгӀа категори, иза и Ичкери йолчайна, цу Ичкерехь Ӏаш болуш, амма цу гӀазкхишна тӀе болх беш болу нах буй, Ямадаев вар, Байсаров вар, хӀара Джамалдаев, хӀара Айдамиров, хӀара Магомадов. Уьш ша задействовать бина-кх цара. Царех кхоллаелла ю-кх уггар дуьххьара и ямартхой ши тобанаш царех кхоллаелла ю-кх. Уьш коьртехь болуш, цара шайн гондахьа и ямартхой гулла а беш. ТӀаккха уьш дуьххьара кхоллабелчайна муха бара? Тахана санна барий уьш аьлча, дера бацара. Уьш муха бара хаьий шуна? Цига балха баханчайна. Цига балха ара а бевлла, хӀинца вай элира-кх жима хьалхе, цара къамел цу вайн муха дора. Вай я кху балха ара хӀунда девлла ду, вай ярташ ларъе. ГӀазкхишах ларор ю вай, ваххабисташах ларор ю бохуш, как бы под этим предлогом арабевлла бара уьш. ТӀаккха цу хенахь муджахӀидийн ницкъ ма барий, шортта тӀемалой бара. Кхарна шортта буй уьш, дац. Цу хенахь цхьа шортта аьлча, 10 000 бохург дац иза. 1000 хилчий шортта вара царна уьш. ТӀаккха уьш чӀогӀа кхера а кхоьрура цу хенахь, хӀунда аьлча хӀора дийнахь бойуш бара уьш. ТӀаккха цу хенахь муха дара хаьий шуна? ХӀинца цига балха а боьлхий, хӀара пехотинцаш буй Путинан дуьххьарлернаш. Уьш балха а боьлхий, шаьш хьаэцна долу зарплата дуй, хӀинца цхьайолу ярташкахь лелла хӀума ду-кх иза, ах ахча вай тӀемалошна охьадуьллуш дара-кх цара, цаьрга охьадуьллуьйтуш дара-кх. Цара охьа а дуьллура, уьш кхера а кхоьрура. ХӀунда аьлча цу хенахь вайгахьа ницкъ бара. ТӀаккха кхидӀа хӀун леладора цара? Масала, вайчарна герзаш оьшуш хилча, герзаш духкура цара, эца а оьцура цара. Масала, тӀемалошна цхьанна дегӀан лечить ван везаш хилча, больнице вига везаш хилча, цхьанна пост йолу чекхваккха везаш хилча, цаьргахь удостоверенеш ма дарий? Иштта дегӀана кхолбелла бу уьш. Дуьххьара церан уьш дӀабуьйлабалар иштта хилла ду. Дукхахберш буьйцу шуна аса. ТӀемалошна гӀо а деш, тӀемалошна герзаш латтош, информаци латтош, и дина ду цара. ХӀунда дара, хӀунда аьлча кхоьрура уьш. И ца латтехь. Ваха а вахана, муьлхха волу тӀемалочо цуьнан ков тухий, хьан ара вала, олий, ара а воккхий, шайн родай чохь дерг хьадийца аьлча, цо ара а олий хьадуьйцуш дара. Ца дийца ваха а ца вахара. ТӀаккха цу балхаха муха Ӏехалуш бара аьлла хаттар кхолладелча, цу хенахь вообще балха хӀунда боьлхура нах? Дуьххьал иштта и ситуация хилча, даиман ма-хиллара и ахча бохуш долу хӀума дац. Во-первых, ахча ду, ахчанах Ӏехалора. ШолгӀанага цу хенахь, хӀинца тахана санна даже ма дацара, цунна посташ дукха яра, хӀора ден 5 километр, 10 километр массанхьа посташ яра гӀазкхи лаьтташ. ТӀаккха дехьа-сехьа дӀайса ваха а хала дара. Ахь хьоьгахь удостоверение хилча, хьо сиха дӀайсавоьдура кхо. Масала, хьовсаш, цхьа плюс. Иза ден ахча ду ахь, цунна 15 тысяч дара, сотрудник шен зарплата 15, 30 тысяч, разно хила хир ду. Но цу хенахь и доккха зарплата лоруш ду-кх цӀахь. ТӀаккха шолгӀанага хьоьгахь удостоверение ду, сиха хьайн гӀуллакхе дӀайсаваха. КхоалгӀанага хьоьгахь герз ду, тӀаккха доьалгӀанага хӀун ду? Иногда цунна нислуш хуьлура иза. ХӀинца, масала, цхьа гӀазкхича цхьа беспредел йоккху, масала, цхьанна тӀе машен тоьхна. Ну, случайш дагайогӀуш, дагайогӀур ю-кх иза. Масала, цхьа случай дагайогӀу суна. Автобус тӀе машен тоьхна, цу чохь цхьаъ-шиъ саг вен а вуьй, БТР яра моьтту суна цаьрца цу тӀе тоьхнарг. Уьш дӀабоьлхучу хенахь, хӀинца хӀара вай сотрудникаш бу бохуш берш, царна тӀе а хохкий, и БТР саца а йой, царна етташ видео дагайогӀу хир ю-кх шуна. Царна етта а етташ, уьш цхьа лаьтта охьа а бохкуш. ТӀаккха цу хенахь цхьа иштта хӀума а дара наггахь хуьлуш. Ткъа иза а цхьа боккха толам хетара, хьажахьа, типа, вай кӀенташ динарг дац, иштта цхьа муха эр ду, хӀорш-м дика кӀентий бу, вай гӀазкхашах лардеш аьлла хоьтуьйтуш. ТӀаккха хӀинца дӀа ойла йича, да, иза цхьаболчаьрга как бы дац, и дан доьналла кхечча хила хир ду цу хенахь. ТӀаккха иза специально доьгӀна дайтина хила йиш йолуш ду иза. ХӀунда аьлла хаттар кхолладелча, хӀинца тахана, короче, уьш цхьа нийсонан тӀехь бу аьлла, цхьа нахана цхьа хӀума гайта ма дезий. ХӀинца тахана вай тӀехдетташ ду-кх царна дуй, допустим, там, тахана гӀазкхий хьабаьхкина, цара шайн луъург лелош ду. ТӀаккха тахана вай ӀегӀадан кхана Ӏуьйранна цара цхьа хӀума дан йиш йолуш ду-кх. Там, хьа а лаьцна, там, цхьа блогерш, короче, иштта слегка предупредить ца йира кхара. Типа того хӀума ду-кх иза. Укхара БТР тӀе а тоьхна, нах байара, амма и гӀазкхий байара аьлча, ца байара шуна. Просто йиттара-кх царна. Етта а йиттина, и видео а яьккхина, и видео яра-кх массанхьа дӀасакхуьйсуш цу хенахь. Ай случайш цара нах байина тысячи ю. Эцу тысячи случаех пхи случай ю кхокхара цхьанний иза гӀазкхишна жима хӀума тоьхна. Байина карор яц шуна. Уьш байина случайш яц шуна. Царна жима хӀума тоьхна ю-кх, цхьа къеллах байинчо байина хир бу, ну, ха хууш-м дац иза. ТӀаккха, в общем, цунах Ӏелуш вара-кх саг цига балха воьдург. Так, зарплата а ду, герз а ду, удостоверени ду, тӀаккха нет-нет, короче, да, гӀазкхичарна чугӀерта, короче, вариант ю олий, иштта балха воьдуш вара. Иштта доьгӀна, эцу хӀуманах ӀегӀа а луш, балха ихна бу уьш вначале. Хотя шаьш хьаоьцуш йолу зарплаташ вай тӀемалошна хьалуш, ах зарплаташ хьа а луш, цара герз эца аьлча герз а оьцу, цара дӀасаюьгу аьлча дӀаса а уьгуш, иштта, короче, дара вначале. ТӀаккха кхин а хӀун дара, цу хенахь тахана санна, цхьа требовать деш результаташ яцара. Так, шу балха даьхкиний, даьхкина. ТӀаккха, всё, короче, аша каждый баттахь, короче, 10 саг чуволла веза, 15 саг вен веза бохуш долу хӀума цу хенахь дацара. Иза ас дуьйцург цхьа еха хан яц шуна иза. Возьмём грубо цхьа шо. Уггар дукха ши шо. Иштта цхьана шарахь, шина шар чохь цара требовать ца дора. ТӀаккха получается, хьовсаш, требовать деш результаташ яц, оццул привилегиш ю хьоьгахь, тӀаккха балха ваха соблазн йоккха ма юй. Амма юха хӀун хуьлу? Жимма хан йолу дац. Всё, уже тӀаккха и соблазн йоккха ю, шорта нах уже балха баьхкина. ТӀаккха цунах кхин а хӀун дара? Цхьа нохчичо нохчи вер бохуш долу хӀума дац. Эцу хӀуманах ларлуш бара-кх. ХӀунда аьлча вай и цхьа чӀир дерг, кхин дерг, и цхьа дех дӀадоьду дера, цхьа нохчичо нохчи вер. Иза эцу сотрудник вуй, цо муджахид вера, муджахидо и нохчи важа и сотрудник вера, цу хенахь цхьа редкий случай яра-кх иза. Цхьа просто, короче, хӀара балхахь ву аьлла вуьйш вацара-кх, цхьа билггал, допустим, да, цхьа бале ваьлла ву аьлча бен вуьйш вацара-кх иза. Вуьйш случайш цхьа редко яра-кх цу хенахь. ХӀинца хийла доьгӀна, цига тӀемехь доьгӀна арабевлла леллачара дуьйцуш а хеза-кх вайна тахана, иштта дан а дара иза. Хийла доьгӀна, эцу Ямадаевчан, эцу, цу хенахь АТЦ яра, кхин яра, короче, дац, хийла лам чохь уьш лийччий дац, просто дӀа а кхуьйцуш, дӀабохуьйтура-кх уьш. Вначале дуьйцуш дуьйцург, 2000-й, 2001, второй, третий, четвёртый, масала. Цул тӀаьхьа уже и саьнга кхаьчча, гур ду вайна, и саьнга кхечара юха. Юха хӀун хилар хаьий шуна? Юха пропаганда дӀайолаелира. Пропаганда-м иштта яра, и даиман хьайогӀуш, ну хӀун пропаганда? Цхьа бахьана тӀера а дара иза. ХӀинца, масала, и цхьа известный случай дагайогӀий шуна, цхьа ОМОН оьккхуьйтий, цу тӀехь цхьа 10-15 саг велахь, цхьа нах бойу цигахь. ХӀинца и ОМОН эккхийтинчу хенахь, цу хенахь къамелаш муха ду хаьий шуна сотрудникашна юккъехь? Тхо гӀо деш дара жамаӀатерчарна, боху цара, а уьш тхо лоьлхуьйтуш бу. Хьовсаш. Типа шаьш царна гӀо деш ду, шаьш уьш кӀелхьарбохура, шаьш уьш лечить бора, кхин дора, важа дора аьлла дац. ХӀинца даже версия ю-кх, и взрыв йинарг ФСБ ю аьлла. Иза хила йиш йолуш ю иза. ХӀунда аьлча царна и выгодно дара. ХӀунда аьлча нохчий чучча бахийта, царна хӀуманна кечбеш ма бара цара уьш. Просто так балха а оьцуш, царна зарплаташ луш, герзаш луш, короче, просто так кхиош бацара уьш. ХӀинца вай цхьа бежан дӀа а тосий, просто так тхуна, цуьнан яа хӀума ца яа вай. Цхьа расчёт ю-кх вай, дац, так, цуьнан вес тӀекхетар ю, тӀаккха тхуна шорта жижиг дер ду цунах бохуш. Иштта кхиош бара хӀорш. Просто так кхиош бацара хӀорш. Кхана Ӏуьйранна нохчий буй вовшах конкретно латийта. ТӀаккха иштта масийтта хӀума до, иштта и ОМОН эккхийтар, кхидӀа буьйш лелхийтар, масала, да. И всё, как бы, получается, хӀорш уже цхьана агӀо бу, вуйш уже вукху агӀо бу. ТӀаккха цу хенахь цхьа, как бы, хӀинца и нохчийнаг нохчичунна тӀекховдара преподносить муха деш ду, что джамаатовскийнаш, как бы, бу-кх, дац, уьш тӀаккха уже ваххабисташ бу, уьш, дон, такфиристаш бу, короче, дац, бохуш долу хӀума дӀадолало-кх иза. Уже конкретно фитан дӀадолало-кх. ТӀаккха и ваххабисташ дӀабевлча, и ша долу хӀума решать ца деш санна, и пропаганда дӀайолало-кх, вот уьш, дон, цхьа обезбашенный нах бу, вот и дуьхьало еш болу, и ваххабисташ дӀабевлчахьана, всё, короче, дац, вайн дика хир ду олий. Цхьа агӀо и хуьлу, а шолгӀа агӀо хӀун хуьлу? Всё равно эцу пропагандаха цхьа асар ца хилчун хӀун до хаьий шуна? Иза прямо обязывать ву-кх. Селхана хьо просто, дон, шарахь леллий йо, зарплата хьа а оьцуш, герз а лелош, удостоверение лелош. ТӀаккха хьоьга олу-кх, так, всё, ду ваша, короче, дац. ХӀинца дуьйна гӀазкхий, дон, спецопераци боьлхучу хенахь, цаьрца хила дезар ду шу олий, уже юкъатуху-кх. Получается, всё, и гӀазкхи дӀавоьдучу цуьнца царна тӀеме вогӀу веш ву-кх хьо. Я, короче, уже цхьа бехвелла волу нохчи вуй, цуьнан улле хӀоьттина вогӀу веш ву-кх хьо. Уже нах байари, нах хьийзабар дац, иза уже требовать дан долу-кх. ХӀинца тахана юьйцу результат ша цаьрга требовать еш йолу. ХӀинца хӀора РОВД преступлени цу районехь хиллехь, ца хиллехь а, церан цхьа галочкаш хила езаш ю-кх. Цара болх бина, цара цхьа расследовать дина, результат олу цара цунах. Хийла, дон, дойуш ду-кх иза. И хӀумма ца хиллехь а, цхьа хӀума хилча санна, короче, цхьа преступленеш фиксировать дан езаш бу-кх уьш. И результат цаьрга требовать йо-кх. Масала, хӀора баттахь цхьана отдело 10, короче, дац, бусалба стаг чуволла везаш ву, 10 вен везаш ву-кх, масала. Иштта требованеш дӀаюьйлало-кх. ТӀаккха хьо шарахь, дон, цаьргара зарплата хьа а оьцуш, герз лелош ма леллий йо. ТӀаккха уже комфорт ю хьуна иза. ТӀаккха цунах дӀахада ца лаьа хьуна. Делахь хӀинца аса хӀара дитахь, иштта дӀалелалур вац со. Соьгахь герз хир дац, соьгахь ахча хир дац, соьгахь машен хир яц, тӀаккха посташкахь сеца а веш, гӀазкхаша, короче, паспортный контроль ю бохуш хьийзор ву со олий, цунах Ӏеха а лой, цу ахчанах, цу пхи копейках Ӏеха а лой, иза цу балхахь вуьсу-кх. ТӀаккха тахана а цхьа цецволу вай цунах аьлча, ца долу вай, дац, цхьа вайга цецвала там бу, делахь оццул опасно а долуш, цуьнан болх муха бина аьлча, тахана 250 тысячах саг Ӏеха а лой, Украине муха воьду вала, контракт подписать дой. Иза дара-кх, дац. Вот тахана муха Ӏело 250 тысячах? Цу хенахь 20 тысячах Ӏелора-кх. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хуьлура дуьйцуш, иштта и ваххабисташ цхьа обезбашенный нах бу, цара цхьа бен доцуш цхьа взрыв йой, цхьа мирный нах а ле, я цара герзаш тухучу хенахь цхьа мирный нах а ле. ТӀемехьа хила йиш йолуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча шадерг рассчитать ца дало. ТӀемалочуьнга а цхьаьнгге далуш дац иза. Цхьа наггахь случай, и ша болу тӀом хьалаьцча, масала, муджахӀидчийн цхьа ошибки бахьана долуш, цхьа 20 саг велла хир ву-кх, уггар дукха а бан ас дац. 20, 30 саг кхин хир вац-кх. И хир дара хьуна дуьйцуш, хӀокху пехотинцаш дац. Цаьргара даьлларг дуй, иштта цхьа взрыв хилар, цигахь цхьа зуда елар, иштта цхьа взрыв хилар, цигахь цхьа саг велар, тӀех йолуш машена чуьра типа нах белар бохуш. Хьовсалаш. И дуьйцуш хир дара хьуна массанхьа, короче, телевизор чохь, цара шайна юккъахь. Амма гӀазкхаша хӀора дийнахь бойуш болу эзаршкахь нах бац, цхьа бӀешкахь, уьш буьйцуш бацара цара. Получается, и хьол дона бусалба сагера даьлла долу гӀалат дуй, иза йон хьалайина дуьйцуш дара, цхьа жима и бен дацахь а. Амма дона хьан чу а баьхкина, хьоьгара мохк хьа а баьккхина, хьан дин охьатаӀийна, хьан гӀиллакх охьатаӀийна, хьо посташкахь сеца а веш, нах тӀепаза байа а бойуш болу гӀазкхи буй, цаьрца и мостагӀалла дацара, и дуьйцуш а дацара кхара. ТӀаккха кхин а кхара хӀун лелийна хаьий шуна, хӀорш цу хенахь иштта дукха бацара хӀорш тахана санна. ХӀинца тахана хӀорш 10 велахь, 15 велахь, дона эзар ву хӀорш. Цу хенахь аьттехьа бац хӀорш оццул. ХӀорш цу хенахь цхьа 500 велахь, кхин хир вац хӀорш. Уггар дукха эзар бен вац хӀорш. ХӀинца, масала, и Ямадаевера кучкий, Байсаровера кучкий, ХӀара Какиевий, хӀара ОРБ-2, ю кхин а цхьацца и группанаш юй, и ополчение юй, хӀара юй бохуш. Уьш уггар дукха цунна хьалаьцча, и 2001 год хьалаьцча, уьш цхьа 1000 бен вац уьш, уггар дукха хьалаьцча. ТӀаккха вай дийцар уьш муха бара, и 1000 а. Конкретно дуьхьал, короче, дац, хьалтокъуш баьхьаш бац уьш. ТӀаккха шаьш дукха ду моттийта цара хӀун лелийна хаьий шуна? Ну, хӀара цара лелийна бохург, хӀара шадерг дуьхьал, от Путина болу кураторш бац, церан указкаца лелийна ду. Масала, хьовсалаш. Цхьа отдел ю. ХӀорш цигахь, масала, цхьа 40 саг ву-кх цу отделехь. И 40 сага хӀун деш хилла? Цаьргахь разный машенаш хилла. Масала, хьовсалаш, цаьргахь 10 УАЗик ю, цаьргахь 10 семёрка ю, 10 99-й ю, 10 Нива ю-кх. Иза гӀазкхаша хьалуш ма ю царна, уьш хьайла царна хӀун ду? Царна копейкаш ма ю уьш пачхьалкхана. Цара хӀун деш хилла хаьий шуна? ХӀинца, масала, уьш 40 саг бен вац-кх. ТӀаккха и проблема цу хенахь яра боху цара, шаьш а хьадуьйцуш ду иза. Что иштта шаьш вовшах кхетта, кхин тӀекхечу нах бацара. ТӀаккха и нах цхьа мелла а уверенно хилийта, хӀокху агӀо бовлийта цара хӀун лелийна хаьий шуна? И 40 саг вуй отделера. Цара цхьа выезд, масала, семёркаш тӀехь боьлхуш хилла уьш. Раз цхьа выезде боьлхуш, тӀаккха колонна юкъа гуш юй, цу хенахь дагадогӀучарна дагадогӀу, и вот колонна хьаеана, 10 семёрка, короче. ХӀора семёрка чохь виъ-виъ саг ву. ТӀаккха 40 саг хуьлу-кх уьш. Масала, хӀокхара цхьаъ хьалоций дӀавуьгу цара, масала. Или хӀо меттехь пост хӀоттайо цара, семёркаш тӀехь бу уьш. Юха раз олий шайн керта хьабогӀу уьш, и семёркаш тӀехь. Юха раз олий УАЗикаш тӀехь выехать до цара. Цхьа уже кхечанхьа пост хӀоттайо цара, я кхинаг цхьаъ хьалаца боьлху уьш. Юха и УАЗикаш тӀехь юха богӀу уьш базе. Юха и УАЗикаш дӀа а хӀиттайо, я 99-ш тӀехь, короче, арабовлу уьш. Юха 99-ш тӀехь юха богӀу уьш, юха Ниваш тӀехь арабуьйлу уьш. Иза хӀунда лелош хилла хаьий шуна цара? Шаьш шорта ду моттийта. ХӀунда аьлча цхьа нахана гуш дерг хӀун ду, так, хӀокху тӀехь бен, хӀокху тӀехь бен движение яьккхинарш, пост хӀоттийнарш семёркаш тӀехь бара, оьттехь Ниваш тӀехь бара, хӀо меттехь 99-ш тӀехь бара бохуша, и нах шайна балха ца бохуша, цу хенахь, хӀунда аьлча цунна кхоьруш бу, хӀунда аьлча хӀора дийнахь бойуш ма бу уьш. ТӀаккха цунна хӀуманах кхоьруш, хӀинца вай бойуш бу аьлча, уьш бац шуна цхьа муьлх-муьлхха а цхьа рядовойнаш бацара бойуш. Ишттанаш хилла-м хир бу, но редкий случай яра, в основном церан и хьалхабевлларш буй, и конкретно дуьхьал бусалба нахана зе деш берш буй, уьш бара-кх бойуш. ТӀаккха и кхерам бара-кх всё равно. Кхерам бара, тӀаккха кхетам бара определённо. ХӀунда аьлча и кхо шо бен ца хиллехь, цул хьалха и 10 шо хьалоцур ду-кх вай, грубо, да, сам с начала 90-х, уже как бы цхьа къонахалла дерг, кхидерг, цхьа ценносташ юй, уьш уже цхьа кхинаш яра, хӀинца санна дуьхьал, хӀокху пропаганде хьалакхиъна ма бацара и нах. Цундела уьш цхьа сразу, короче, гӀазкхий чу ма баьхкина, цхьа цига балха дуьхьал, цига баха гӀерташ чукхиссош нах бацара. ХӀунда аьлча и кхетам бара, хӀунда аьлча и ямартхо хилар дац. И цу хенахь дукхах болу нахана дойуш хӀума дара иза. ТӀаккха кхидӀа дӀа муха дахара, хӀинца и нах ойхьаза муха бойлара? ХӀинца тӀемалойший, муджахидший ницкъ буй, и гӀел мел ло. ХӀинца хӀокхеран наглость яц, и сов яьлла юкъа даиман. Муджахидший ницкъ гӀел балар, хӀорш дуьхьал майра бовлар дац. Иза цхьа прямо связанный ши хӀума дара-кх иза. Муджахидший ницкъ мел бу, хӀорш кхоьруш бара, церан ницкъ гӀел мел ло, хӀорш дуьхьал майра бовлуш бара. Иштта чоръелла ю кхеран тобанаш. Уггар дуьххьара, эцу первый 2000 год вай хьалаьцча, хӀора мел дукха эзар бен вац уьш, а тахана хӀорш 10 000 ву-кх. 10 000, 15 000 хила там бу, валлаху аӀлам. Но вай вагар вича, хӀорш по структурам, именно Нохчийчохь структураш, хӀорш вай 11 000 вагар вина. ТӀаккха кхуьнах лаьцна сайна хетарг эр ду ас. ХӀинца суна хӀун хета? Иза вай доккха гӀалат дара аьлла хета суна. И вай и хӀума допустить дар дуй, и вай агӀо юй, и нах балха бахийтар. ХӀунда аьлча и балха боьлхуш берш Ӏад битар дуй, иза доккха гӀалат дара. Цхьаболчара, цу юкъа баханчара гӀо до бохуша, тӀаккха нохчинаг нохчичунна тӀе ца кховдо бохуша, иза вайгара доккха гӀалат делара. ХӀунда аьлча и вай къомах берш буй, цу юкъахь хилар дуй, церан бӀаьргаш, лергаш шадерш уьш бу. Цара дӀа ца аьлча, царна вай мичахь Ӏаш ду ца хаьа, вай мича лелаш ду ца хаьа, масала, вайна юккъара дерг, и информаци цаьрга дӀакхачар дуй, иза боккха эшам бу. Информаци цаьргахь хилар дуй, иза дуьхьал тахана йоккха рычаг ю-кх и дац, иза вай эшам буй цуьнан. Цундела хӀара сен дуьйцуш ду? ХӀинца хӀара хилларг дуй иза. ХӀинца тӀекхуьуш берш бац, тахана 20 шо, 25 шо долу саг, иза полностью цу пропаганда юкъахь хьалакхиъна ву иза. Цуьнан цу хенахь лелларг ца хаьа. Иза царна дӀакхача, хӀунда аьлча хӀара кхана Ӏуьйранна юха иза ца хилийта, и хӀума хуьлучу хенахь нахана довзийта. ТӀекхуьуш йолу дуьхьал, тӀекхуьуш йолу чкъор дуй царна довзийта. Цо вайна лелларг хӀун ду? Цо вайна лелларг и дуй, хӀинца и тактика цара применять йийр ю. Кхана Ӏуьйранна вай мохк паргӀатбаьллачул тӀаьхьа юха и Кадыров вар, и Ямадаев вар, и Байсаров вар, и санна болу нах буй, уьш вайна юкъа юха чухоьцур болуш бу шуна, вайга пачхьалкх ца хӀоттийта. Цундела вайна хӀинца дуьйна цу хӀуманна кечам бан безаш ду вай. И санна болу нах буй, уьш вайна бовза безаш бу, и нах хир буй хаа деза, и нах выявлять беш, вай пачхьалкх дӀа ца хӀоттийта, цара бийр болу болх бац, иза юхатоха кийча хила дезаш ду вай. ГӀазкхаша ма-аллара, предупреждён, значит вооружён бохург дац. Иза дӀадийца дезаш ду. Кхин а баккхийчара дийча, кхин а дика хир дара хӀара. ХӀинца цара деш долу къамел а цхьацца баккхийчаьрга селхана телефонаш хӀиттина, цаьрца дага а вийлина, цаьрга хетта а хӀиттина деш къамел ду хӀара. ХӀара шадерг сайна хууш деш дац, хӀунда аьлча сан хӀинца 40 шо кхаьчна сан, ну, цу хенахь жима ву-кх со. ХӀара 40 тӀом болучу хенахь сан 14 шо бен дац. Цхьадерг суна сайна дагадогӀург ду, амма тахана баккхийчаьрга ден хетта дезаш хуьлу-кх дукхахволу дерг, хӀунда аьлча суна цу хенахь цхьа дагадогӀург, суна и хӀуманаш, цхьа событеш хуьлуш хууш елахь а, амма цхьа сайн жима хиларе терра и цхьа анализировать дан кхетам бацара-кх. ТӀейогӀучу хенахь, и цу хенахь вайгара хилла долу гӀалаташ дуй, уьш хилийта мегар дац вай. Масала, и гӀазкхи чу веанарг, масала, 200 эзар ву, а вайнаг 1000 бен вац-кх, и вайнаг 1000 вац, и хьалхаваккха везаш ву-кх. ХӀунда аьлча цаьргара вайна доккха зе долу-кх, хӀунда аьлча и 200 эзар вуй, цаьрца вай ларош дара. ХӀунда аьлча цаьргахь информаци ца хилча, сайн догӀма дацара. Амма хӀара 1000 вуй, и 1000 хилча, вайна цхьа хӀума хаа деза. Церан ден гергара нах ма буй церан, вежарий бу церан, йижарий бу церан, стунцхой бу церан, дехой бу, ненахой бу. ТӀаккха царна юкъахь иштта ледара нах ма хуьлу, мотт бетташ болу нах. ТӀаккха и нах а цара вайна юкъа хоьцу, тӀаккха цаьргахь ахча а хилча, кхин а хилча, важа а хилча, цаьргахь информаци хуьлу-кх вайгара йолу. Информаци ца хилча, и 200 эзар вац вайна чу далийна долу эскар, церан дан хӀума а дац. Цундела тӀейогӀучу ханна и 2000 Ӏадвитина ара 1000 вац, иза дӀаваккха везаш ву-кх вай. ДӀа ца ваккхахь, хӀокхара вайна цу 2000 салта вуй гӀазкхи, цара бечул а боккха ден эшам, доккха зе а доккха. Иза вайна как бы исторически хьагуш ду иза, хилла долу хӀуманашца. Кху тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо. АллахӀа цӀандойла-кх вай къам цу ямартхошах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.